Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 43 pan 49 ciang. Singkung hoih in gah hoih lo gah lo a, singkung hoih lo in gah hoih gah lo hi. Bang hang hiam cih leh singkung khempeuh a gah in kithei hi. Lingkung panin mite in theigah lo ngei lo uh a, sialtal lingkung panin lenggah lo ngei lo uh hi. Mihoihpa in a lungsim sunga thumanphate hong pulakkhia a, mihoih lopa in a lungsim sunga a hoih lote hong pulakkhia hi. Bang hang hiam cih leh lungsim sungah a dim let ciangin kam in kipaukhia hi. Note in bang hangin Topa, Topa hong ci napi, ka gen bangin hih lo na hi uh hiam? Ka kiangah hong pai-in ka thu za a, a zuite bang tawh kibang hiam cih kong gen ding hi. Thukpi a tawh khit ciangin suangpi tungah bulkip a phut innlampa tawh kibang hi. Tui khang a tua inn a nawk hangin kiptak a kilam ahih manin tua inn a lok zo kei hi. Ahi zongin ka thute za napi a zui lote, bulpi a nei lo leilaka inn a lampa tawh kibang hi. Tui khang a tua inn a nawk ciangin thakhatin a kuk hi. Tua inn siatna in siatna lian mahmah ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.